A Turkish sports official said that the Chengdu Universiade has opened up new opportunities for sports cooperation between Turkey and China. The 31st FISU World University Games was held in China's Chengdu from July 28th to August 8th, drawing around 6,500 athletes from 113 countries and regions. Tabii ki burada deneyimlerin paylaşılması iki ülke için de iyi olacağı söyledik. Herhalde bir güzel işbirliği olacak, öyle görünüyor. Bunun dışında öğrenci değişimleri olabilir, sporcu öğrenci değişimleri olabilir, ortak kamplar olabilir veya müsabakalar olabilir, ortak müsabakalar olabilir karşılıklı iki ülke arasında. Günayé also emphasized that the Universiade has shown how much the Turkish and Chinese cultures have in common. Burada yapılan bazı sanat gösterilerinde, kültürel şovlarda müze açtılar. Kendi özellikle ilk çağlardan itibaren Çin kültürünü, Çinlerin giysileri, kıyafetleri, el sanatları, bunların hepsi burada sergilendi. Günayé believes that the common cultural aspects will contribute to the strengthening cooperation between the two countries. Tabii nasıl bizde Çinicilik meşhursa, hat sanatları meşhursa, Çinlilerin de bunlara sahip olduklarını gördük. Dolayısıyla birçok ortak kültürümüz olduğunu burada deneyimlemiş olduğunu söyleyebiliriz. Bizim için çok yabancı çekilen bir yer olmadı. O anlamda şans yedik diyebiliriz.